Uzmi travicu. Kako se... Ajde, aj valjaj se malo, ajde. Dođi ovdje, Martin. Dođi ovdje. Ajde na travu malo, ajde vidimo travu. Dođi ovdje da se valjamo, dođi. Ajde, ajde na travu, Emile. Martin. Ajde. Zaleti se i baci se tamo u snijeg. Ajde. Još što trava. Jej! Ajde, valjaj se malo, valjaj se, ajde. Dole, lakše ti je na ovu stranu. Jel ti hladno, Mile?